alaikum, mor báiyain, keén asó? Gurufór báiyain, bála asó né? Tó, yián thík hotá ya, Cillufór mazé fúnilam de. Kúniya ippá gúan ene ki Onhoça ippá hoó, ki Arusur kúniya ippá hoó de ya. Híte bóle Mog bagir maimot foriyaré, moriyaré jahannamot foóñiccé. Ehón hoóde dua goró, dua goró, ehón hoóde dua haré goittó hoór, gurusudar fua. Dua Mog bagiré goittó hoós na. Arusu moijjé héen hoilé mottor Mog bagiré dua goittó hoibá de. Kiyólla? Mog bagi loi join óiyaré, Ruáinga ducmon Mog bagi loi, terrorist Mog bagi loi join óiyaré, fura Ruáingare mari hótom gorédde no ni? Hé Ruáingaye keéngori amotto katel kúni ókkololla dua goríbo? Dhoóñr golot hotá no ni ya? Dhoóñr golot hotá no ni ya? Tínarar gorusuda nalaikor hotá ki asé? Ruáingar bafdadar dinnar zud ducmon, terrorist Mog bagi loi uggúa óiyaré, fura Ruáingare mariyaré hótom gorédde. Arusu hoóde hítara. Tó amotto Arusu hoóde hítara moijjé héen hoilé motto dua goró. Héen haré hoó gorusudar fuaye? Hála nalaikor fuain zubanot hían keéngori niyolor? Tará Ruáingar ducmon, terrorist Mog bagi loi uggúa óiyaré, fura Ruáingare mari hótom gorédde no ni 50 bosór mula. Tó amotto hé Ruáingaye hé ducmon ókkololla keéngori dua goríbo? Dua hín Allaye kobul goríbo né? Allar ducmon, nobir ducmon, muminor ducmon. Mog Bormar terrorist loiyaré, jothiyaré, Arusu hoóde ítara fura Ruáingare mariyaré hótom gorédde. Aijja Arusu moijjé héen hoilé Ruáingare dua goittó hoóde ya. Ruáingaye dua goró héen hoóde ya. Hare afsus. Endilla keén hók batel no sinédde manúic íniye ínoré ya 50 bosór óiye, aró 100 bosór mara foribó. Mari fúrai fela foribó koum ínoré. Kiyólla? Íne hók ar de batel no siné. Íne óilde gorusudar nosol. Gorusudar nosole gorusuda hotá hoiyaré, dase ki gorí féler? Fura koumoré tobá borbad gorér. Eén hodún katel, eén hodún kuffar, eén hodún ducmon. E Arusu hoóde íba kaferottún aró hótora ducmon. Aijja hé kaferottún aró hótora ducmon moijjé héen hoilé dua goró héen hoó. Dua hone goittó? Dua zaire zar loi uggúa óiye, zar loiyaré join óiyaré musolmanoré mari féler, fura Ruáinga koumoré, hítare goittó hoó goi na? Mog bagiré dua goittó hoó na? Eçé Ruáingar gurufot kiyólla dua goittó hoór, hálar gorusudar fua? Gorusuda nalaikor fua, Ruáingar dase WhatsAppor gurufór mazé dua kiyólla hálla goittó hoódde? Eé? Kaferottún aró ziín uore giyé goi, hé kaferolla kiyó dua, kaferolla mumine dua gorón mana. Mumine kaferolla dua gorón mana. Ze dua goittó hoó kaferolla, hítare kotol gorón nan foroze ain.